Monosa pujano rwgwi nogo maimui songlaiwi tongmani jorao gas cylinder o hor bachawi khamwi thapla chakha khungnwi tongthai nok. Hor nangmani koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha khungsa fire engine. Patimung Udaipurni town Sunamura amchaio. Phasalo Monosa pujani luajimungno kitingwi pailaiya wnglaijak Udaipur town Sunamura amchaini Biswajit Sinni nokni joto bororok. Monosa pujano rwgwi nogo songlaiwi tongmani maimui. Abo hai jorano gas cylinder o hor bachamani bai nok bisingo pisarjagwi thangkha horjlai. Aboni yagulo kaisa gas cylinder pekhakmani bai khamwi thapla chakha Biswajit Sinni nok ganti. Hor nangmani koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha khungsa fire engine. Phiyaba aboni slai swkangno Biswajit Sinni khungnwi tongthai nogo swlak horkha horjlai. Paithago fire service ni adongrokni chaitokmung bai yaphao sokphaikha horjlai. Phiyaba aboni slai swkangno khamwi thapla chabaikha nok bisingo tongmani joto manwi khwnwirok. Switch দিছে আমার। গরমকালে সুইচ দিয়া গান পড়ছিল, বালটা আমার বাসায় ফোন করো না। রয়ে গেছে। রয়ে গেছে, আমার কাছে আমি তুমি বল। বলছে, আমি ওকে দুইটা লাগা দিছি, যে চুলার যে ওয়ানটা আছে না, সিলিন্ডার না, ও চুলার মুখটা আছে না, এটা গ্যাস এমনি টান না, গ্যাসের মধ্যে তুলে দিছি। তার মানে না ছিল, আমার ঘর বাসুলার মা। গ্যাস চুলার মধ্যে তাও ইয়া লাগতেছে, কি বানাইতেছে, পূজা হইতে। এটা ওই যদি সিলিন্ডার ওয়ান বন্ধ করে দিতাম, তাহলে তো লাগতো। এটা ফুটতে না তো শুক শুক করে একটা সব বাইরে থেকে, বাইরে থেকে আগুন জ্বলে গেছে। সবাই তো এখানে আমি আর মাই না। এটা লাগাইতে গেল, এই সময় আমি একটু ইয়া করছি, সবাই সব তাহলে কমে গেল। হ্যাঁ। ঠিক আছে। এর নাম কি? আমার শ্বশুর নাম হচ্ছে নকুল চন্দ্র সিং। আনুমানিক কয়টা ঘর? এটা বিশ্বজিৎ শীল নামে বা হের নামে, হের বাড়িতে পূজা চলাকালীন রান্নার ঘর থেকে আগুনটা লাগে। এখন মোটামুটি আগুন নিয়ন্ত্রণে আইছে। শুধু জিনিসপত্র অনেকটা নষ্ট হয়েছে। আনুমানিক কয়টা গ্যাসের সিলিন্ডার থেকে নাকি? এটা আমরা ঠিক মতো দেখছি না এখনো, আনুমানিক তিনটা মতো হইব, তিন চারটা মতো হইব। Srapsani bisingono kaisa nukhungni khungnwi tongthai nok khamwi thapla chamani yagulo kwmakha Monosa pujani tongthokmani tongkhor, abotwi sanani kok kwrwikha. Bureau Report, Chini Khorang.